Hi everyone, welcome back to my channel. Aji tu bishi khushi din ekta ase moi karne tu, aro moikhan family, ama aro baba, moikhan bishi khushi pa apni khan opor te janai dia ase. Apni khan moi ke hodai support kuri thakise. Apni khan la support pra hi moi aji first payment enaka paise. Apni khan moi ke hodai koi thakise, first payment paile toh brother apni ki kuribo, ki kuribo koina apni khan hodai moi ke ena koi thakise. Apni khan toh hodai koa nishina moi ke YouTube te puisa ahise koile toh first payment kiman ahai moi church ke sob di dibo koina apni khan toh koi thakise. Etu nishina aji toh Sunday ase. Etu opor te moi laga birthday ase aji toh. Moi la birthday ase aji toh. 25 years complete hoise moi laga years toh. Sabi, ama ba hap thurise, baba ba hap thurise. Kile ama bi moi kuntu jaga te jaile bi khuri ki khan bukhi na, saman bukhi na ama enaka berai thake. Aro baba bi apni khan dikhi thake, hodai moi logote ase. Ama baba taijon bi, baba bi dur dur jaga te thing ba saman bukhi na ja time te baba ahi thake. Etu nishina baba ama taijon pra moi ke modot kura dikhi kena aro moi laga hard work dikhi kena apni khan moi ke hodai support kuri thakise, apni khan te bishi thanks etu bi janai dia ase. Moi ba toh aro moikhan family ba toh dibole eku bi nai, hoile bi moikhan sob milai kena Isor laga kam kuribo koina bhabna kurina utha nishina. Moi ba kam tu moi kuri ase, apni khan moi ke support kura ase. Etu tu milai kena moikhan ekta ministry kura, mission kam kura ekta ase. Moikhan sob milai kena kiman jon apni khan support kurina ase, moikhan milai kena mission kam kura ase de. Ita bi kiman YouTube te puisa ahibo, moi khabo koina toh ita tak moi ke dimag te nai. Moi ke kiman ase, baba ma ke kiman kamabo pare hajira jai kena, etu tu sob enakai video banai kena manu ke modot kurina ena berabo koina moikhan bi enaka bishi hope pra rukhi ase. Apni khan ita bi moi ke support kuri dibo koina moi bishi hope pra enaka thaki ase de. Aro baba para olop kotha kobo hoise, etu baba ke kobole dibo. Nagaland iki manu pra ama family Awang Boremeng ke hosa ase koini support kuri dia pra posong din te tai account te eman poisa ahise koini olai ase account laga. Aji tu Sunday ase, sob karne church te aji olai dibole ase, aji tu Sunday ase. Sob manu ke thanks di ase, prarthana para modot kuri thakibo koini janai di ase. Bye bye. Thank you so much. Nangai chemgam rego. Ama pra, ama to moikhan kotha ba koi dibo. Ta to ne dai kum kare. Oh. Nama support leng balan se phai mo cheni nyam tang na. Hebu tala ngai tekha. Ama pra ki koise, apni khan support kura hoa pra he aji enaka bacha ke first YouTube la payment paise, etu toh moikhan sob karne church ke offering olai dibo de koa ase. Ita koa nishina bishi enaka thanks dia ase. Jo kali rati te baba moi jun theng ba khoraise. Baba la spec bi bhangise jo kali sabi. Enaka rusi pai bandi na use kurina ase de. Etu Burma te ja time te theng ba bishi beraise. Enaka jongol jongol te bishi beraise etu time te sabi. Baba la spec bi tai giri kena bhangi jaise de. Baba la na, baba bi bishi hardworking manu ekta ase. Moi ke hodai support kuri thake, enaka la ekta baba ase. Baba aro ama taijon opor te bi apni khan pray pra modot kuri dibo hodai. To na apni khan te bi janai de ase. Etu moi apni khan te YouTube te moi buri na dekhai dibo thaka. Hoile bi YouTube la guideline tu enaka buri na dekha bole eman eman ahise koina tu kobole guideline te nai. Etu pra apni khan opor te etu bi koi dia nai, apni khan bia napabi. Ita moi kuntu kuntu jaga te jaile bi, ki hoile bi moi enaka bonai na jabo. Aro apni khan te ekta request kuribole mon ha toh, Aro janai dibole mon hoa ekta ase. Moi manu ke 10 toka hobi, 20 toka hobi, nohole toh chutu mutu saman kini na dia toh moi show off kura nohoi. Kunuba manu khan show off nokuribi, enaka kian koi thake. Moi etu mission la kam kuribo koina khara kura manu ekta ase. Moi ke ki ase, moi etu di ase. Kile moikhan sob Naga mati te bi ena laga manu ase naki, ena la bosti ase naki koina janibole dibi na koina moi enaka hi kura la ase. Moi ase ida koa nishina motap kura nohoi. Kile Naga manu khan enaka la bi ase de koina apni khan te dekhai dia ase. Aro kunuba manu toh pongji kena jai kena dibole napara khan bi bishi ase toh. Hoile bi apni khan nidile bi, eku nidile bi, pratna para motap kura toh bishi dangor kotha ase. Nagaland for Christ, as a Nagaland for Christ, ena la line te motap kuri ase. Etu opor te apni khan bi pratna para motap kuri dibi. Moi toh Christian manu ekta ase. Sobse dangor dia opor te na, dia opor te toh enaka pratna para motap kura he, etu bishi thanks koina janai dia ase. Sabi, iman paise de, 50 note bi thakibo, sabi, enaka 50 note, enaka khan bi moi sob dibole olai na, kiman ahise sob moi account para olai dise, eta toh moi church ke di dibo. Video khan bi bishi banai kena ase, etu khan bi apni khan hodai support kuri na, subscribe kuri na thakibi, kiman notun khan sai ase. Thank you everyone, God bless you all.